Vous avez tort, monsieur. On ne quémande pas la vie qui passe tête baissée avec sa peur mortelle qui rase les murs. Non, jamais on ne quémande la vie. On la regarde seulement passer comme l'unique ombre essentielle après celle des arbres dans les champs. On la regarde trébucher, se confondre en plissant des yeux pour gagner son mystère hagard. On observe la bête curieuse, la bête perdue du troupeau tout en noir. Non, monsieur, on n'invite point la vie à demeure. Je vous assure, cela ne se peut pas. Elle est à elle-même sa maison et ses habitants de fortune. Elle est les rideaux clairs de la chambre baignée de lumière limpide, l'eau claire. Elle est dans les cadres souvenirs, dans les images sang de l'instant. Elle est dans les yeux d'un enfant heureux et qui ne connaît pas son bonheur. Plus tard, il en connaîtra le prix. Il perdra ses yeux docilement comme tout le monde. Elle est dans les mouvements du vent contre les carreaux des fenêtres. Elle est dans chaque détail de mensonge, dans l'horloge et sa chouette. Elle est tellement partout que lorsqu'elle manque quelque part, la mécanique est enrouée. Oui, monsieur, comme je vous le dis, la mécanique a un chat dans la gorge. Elle est dans l'amour par effraction, dans la guerre par hasard. Elle rentre, elle sort, elle repart, elle fait 10 000 fois le tour de la terre pour voir mourir les gens apaisés. C'est sa grande curiosité. Puis elle rase les murs comme troublée et meurtrie dans sa chair amère. Puis elle se ride et flétrit comme une étrange pomme qui se donne la vie, la vieillesse et le fruit, qui se régénère et se dulcifie. Elle avance au rythme des nuits comme un automate sublime. Non, monsieur, vous avez tort, on ne quémande pas la vie qui se regarde dans l'eau trouble avec ses yeux trop vifs, trop significatifs. On ne l'enseigne pas à ses enfants. On croit la connaître par cœur car elle est trop belle et trop naturelle pour jamais disparaître. Alors on l'observe sans avoir à la deviner aux quatre coins du petit jour, et on n'ose pas la toucher, pour toute sacrée qu'elle soit. Elle est l'enfant de toutes les mers. Elle est le flot continu des vagues. Elle est le visage aimé et retenu. Elle est dans les murs chauds de soleil. Même dans le ciel, il me semble l'avoir trottée au rythme de nuages de poche. Vous voyez, monsieur, elle est à elle-même son propre jeu. Elle est à elle-même sa loi et son très unique silence sur les fronts délaissés. La vie coule de source, je vous assure. On ne quémande pas la vie car c'est elle qui vient à vous donner à boire de cette eau miraculeuse et fertile qui donne la fleur au corsage, l'herbe folle, les corps sublimés, de cette eau qui confère l'étrange pudeur de mourir, de cette eau qui épaissit la douleur comme un voile noir sur les yeux, de cette eau que les hommes, les frères, parviennent à se voler, à se détruire. Elle rit la vie, enfant des faubourgs, enfant d'une étoile et d'un rêve, dans les yeux ivres d'un lendemain d'amour. Elle est rire la vie, insoutenable lorsqu'elle ne déverse pas les flots de sa fumée, les délimitations de ces terrains vagues. Moi j'ai le vague à l'âme, monsieur, de voir cette monstresse appauvrie se prendre à son propre jeu de fée des bois aux mains de femme. Elle tient à l'unisson des regards affamés et subtils, et des mains qui se referment sur rien. Elle est son propre manque, sa propre franchise ravivée de pourquoi. Elle est l'engeance et volage, la mère qui veille sur ses enfants pendant des nuits entières sans la lune, la mère qui les abandonne de la même façon le lendemain dans les rues amnésiques au fil de ses pertes de mémoire. On ne quémande pas la vie, monsieur, je vous en supplie, pas une seule fois, car j'ai le vague à l'âme de vous voir ainsi agenouillé dans le noir à l'attendre comme un fou. Cela ne s'est jamais vu d'en vouloir autant d'un seul coup. Arrêtez de boire à cette fontaine-là. Vous voilà, âme au bout de sa peine. Le chemin s'agite et rétrécit à vos yeux chancelants après la danse. Les arbres tourbillonnent et écrasent les passants. On les lance des fenêtres sans bien faire attention pour faire une forêt imaginaire. Je vous emmènerai là-bas la nuit, vous verrez, c'est beau, tout simplement comme un rêve que l'on poursuit du regard,
comme des mains que l'on a perdues à sa bouche, comme des mots épars qui deviennent raison, comme une ombre et son lampadaire, comme la vie aussi, si, comme la vie éphémère, la fleur aux dents, la fleur au vent de la mer où l'on se noie par inadvertance, comme la vie éphémère, la fleur aidant, la fleur au rang de la mer où l'on se voit par inexistence. Oui, monsieur, la vie est ailleurs pour l'instant, mais on va l'attendre sagement, comme des enfants d'image, comme des bons points sages. Et moi je veux bien vous donner un petit bout de mon chemin si vous en manque trop pour rêver. Pour vivre, c'est pas compliqué. Il faut se laisser porter comme une feuille morte. Et le temps, de temps en temps, vous ramène vers l'enfant des faubourgs, aux yeux égorgés de secrets éternels. Et vous la regardez sans fin pour vous imprégner de son visage. Alors vous êtes subjugué et maudit, ivre à mourir des yeux sans fin, des yeux sans âme blanche, tout dans le feu, éclair de l'orage. La vie étonnante vous ranime aux étoiles, et vous vous réveillez au petit jour comme proscrit du sommeil qui peuple de brume les contours du vide. La vie étonnante, effrayante, qui rôde à la recherche de son absence. Quelque part, monsieur, je crois que l'on revient toujours à la vie, quels que soient les détours. Quelque part, monsieur, je crois que les bords des chemins sont usagés par l'attente. Quelque part, on reconnaît son propre mensonge et on oublie. Et ailleurs toujours, on est prisonnier de son délit de vie.